Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa kembali bersama Grup Sendeleno Pusaka Asli Pekayon yang masih tetap langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Haji Jaya, adik kandungnya Bapak Haji Jampang, dengan alamat tepatnya Kampung Pekayon, RT 01 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Hadirin penonton yang berbahagia, kembali untuk malam ini kami akan membuka satu judul cerita sesuai dengan permintaan keluarga besar Ibu Nisa beserta keluarga yang berjudul Nasib Si Miskin. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok Buntung, musik Bang Inyan Sugito, teknik dan montase Bang Dede dan kawan-kawan. Cerita ini betul-betul menggemparkan di mana kami mentas, tentunya penuh kekejaman, kesedihan. Marilah hadirin kita saksikan bagaimana sepak terjangnya cerita ini. Judul cerita Nasib Si Miskin. Selamat mendengarkan. Nah sekarang begini, karena memang bapak udah nikah, mau pakaian juga nggak ada, semua perlengkapan tempat udah, ibu nggak ada. Ganti pakaiannya. Oh, saya salin ya. Oh iya. Ke dalam dah. Bapak mau ke pasar. Ya udahlah, Dok. Ke pasar. Jangan ke pasar beli lemari segala seprimek, tempat tidur. Tempat tidur di mana gua? Iya. Ya. Saya nganter nggak? Atuh nganter. Nganter. Ya. Ini saya di rumah. Di rumah. Pengen baju apa ntar tinggal. Oh iya udah, ntar beliin ya. Dok. Ibu sama saya di rumah. Ya, beliin baju sekontainer ya. Oh udah tenang sih bos sekontainer. Tinggal dia butuh ya. Ya udah hati-hati papa. Ya ibu, kita di dalam ya. Ya udah. Ya. Ntar gua beliin rok. Ya. Ntar ke pasar ya. Ya tenang. Jagain laki saya. Kalau orang ikutin baik, pasti orang baik. Kalau mandor Jepri siang dan malam Bang Sudi. Siang dan malam kode AC. Babasi di kamar wayang. Kalau kode AC siapa bilang aduh mandor Jepri. Siapa bilang Bang Sudin tidak disayang? Kalau mandor Jepri siang dan malam. Siang dan malam Bang Sudin babasi terbayang-bayang. Kalau Bang Sudin tadi lulut aduh mandor Jepri. Padi lulut si padi maya. Awas, waspada, ada tiga orang. Ayo, kita pulang. Kalau Bang Sudin padilah cerah. Padilah cerai. Aduh sayang, pantai ladanya. Kalau babasi sedang diturut aduh RT acau. Sedang diturut, sedang disayang. Kalau mandor Jepri bercerai muda Bang Sudin. Bercerai muda Bang Sudin. Aduh sayang, apa rasanya? Kemana lagi penting saya ini jadi bingung juga banyak orang baju. Teng, saya kata jangan jauh-jauh Teng. Tahu sendiri pasar rame marame ini kayaknya kayak orang rada ruwet. Tapi dia curiga saya bilang orang. Udah Bang Teng jangan kemana-mana. Ya, tenang. Ayo. Jalan. Hah, udah berangkat duluanan. Jangan belakang. Minum es, minum es. Lah. Suruh minum es, dia balik lagi. Jangan jauh-jauh, Teng. Ini bawa duit berapa yang ngutut nih ya? Nununan. Hei, saudara. Ya, Dari mana mau kemana? ya saya mau ke pasar. Mau ke pasar. Betul. Bawa apa? Ya mungkin bawa uang. Oh, Lain. Pucuk dicinta ulang pun tiba. Jauh kita cari, udah ada di depan mata kita. Saudara, Ya. berapa banyak yang dibawa itu? Ya kurang lebih 5 juta ada kan? 5 juta. Betul. Saya nggak ngerti manjut. 5 juta. Oh, 5 juta. Nih, kalau seandainya uang itu sampai ke tangan kita, sejuta bertiga, lu sejuta. Majikan, pasti kan orang kaya. Serahin ke dampal tangan si balok kalau pengen jiwanya selamat. Ya kalau bisa mas saya kasih jatah aja dah, sama belanja jangan diganggu. Berapa ngasih jatahnya? Iya kalau bisa mah gocap. Apaan? Gocap buat di rokok aja begitu. Tuan, sampainya lewat di depan kuasaan si balok, jangan lagi rupanya baru juragan. Nih, malam ini bakal saya perkosa. Serahin uang dampal ini. Lah, Apa? jangan. Apakah zaman? Kalau bisa mah jangan, saya mau belanja, mohon ini mas. Mohon. Iya. Jai, ini orang kelas giginya. Kalau kita paksa udah pasti kakak bakal didapat. Lo siksa, bila perlu lo bunuh. Ayo. Masih kurang. Udah pada ringsek baru datang. Orang dadak. Atau ono. Jadi itu orang tinggi amat kan. Sawa amat. Kayak damsik tuh orang. Oh. Jai, siapa itu? Diapain kan? Gue beduk ngomong budak. Gebukin. Hah? Maksudnya apa dia? Ngerokok mau kerebus senjata. Duit diambil Bang Centeng. Itu buat belanja itu. Hei! Aduh. Lu tahu? Tapi salah. Ditanya sama dia lu siapa? Lu siapa lu? Lu nanya lu siapa? Ano? Ini begitu tuh. Pokoknya juragan minggir. Eh, Bung. Ya. Boleh gua tahu? Siapa? Gua. Lu kemana mati lo? Kalau masih berantem mati lu aja. Lu siapa lu? Lu bangun lah. Oh. Allah duluan. Bangun gua aja. Oh. Kalau ngomong gua ngomong. Lu bego. Duluan. Sampai tiduran. Orang kalau ngomong pelan-pelan nggak biaknya budak. Nah, ini ini. Ngomong. Ngemlek ini. Anak muda. Buset. Anak muda. Anak muda, anak kebo. Lu lakukan sini lu. Jangan lu. Kenapa budak? Itu siapa? Ini anak, ini apaan sih ini? Kelak-kelakannya mana? Apa maksud tujuan lu berani ganggu gua punya majikan? Oh, itu majikan lu. Ketawa kayak bagus kan. Gua kasihin. Jangan lagi nih ketawanya kentut aja jelek. Itu majikan lu. Iya. Ketawa lagi gua gampar. Itu mulutnya gua mau ambil. Woi, udah. Lu ngomong apa lu? Majikannya. Tolong. Gua jadi ketawa dia ngomong gua yang pegel. Begini jadi jago. Itu majikan gua, dia penangis. Oh, jadi majikan gua lu pegat, lu pukulin, lu mau rampok. Oh, si Bang 4, simpang 3, nih si Pijai manusianya. Oh, gua baru. Wah, budak, aku perlu nanya nenek. Bapak nenek, nenek, budak. Bapak nenek. Oh, jadi majikan gua lu pegat, lu mau ambil duitnya. Jadi lu sebagai penjahit. Penjahat, rampok. Orang kayak begini jadi rampok. Bagaimana di kebun polisi lu? Oh, jadi polisi tidur lu langkain. Itu polisi tidur mencadak. Setan. Sono, nanya yang benar. Lagi mana ngerampok ada polisi. Orang-orang ada polisi dia mah. Ada mini. Lebih baik lu minggir jauh-jauh. Jangan lu ganggu gua punya majikan. Oh, mundur kalau mau. Nih, Oh, jadi lu mundur nggak mau, maju udah pasti berhadapan sama gua tahu. Ya. Mau di ohe, balik. Ngomong yang jelas katanya. Ini ohe, ohe, ohe. Terus apa? Ya. Jaga amat lu. Udah, jangan lu banyak bacot di depan gua. Udah pasti kamu mundur. Golok apa? Nyabut golok repot. Lu punya golok. Kamu. Dia nyabut. Kamu ini. Oh. Apa? Pencet lu hilang lu. Ya giliran sama gua nyabut golok. Tadi meluk kamu nyabut golok. Ribut apa ribut lu? Wacok. Oh jangan wacok. Bacok. Lu wacok. Bacok. Ini ada tinggalkan di tempat kalau memang jiwa lu semua. Oh salah. Gua udah bilang, gua nggak bakal mundur sampai manapun. Gua sayang sama majikan gua, tau? Udah pasti. Ya, jangan salahin si Balok kalau bakalan nyari bakal. Kalau memang lo merasa mampu, silakan. Buka tangan Hari ini panjang gua bikin kurang satu. Aduh, enak. Dan, dan, Ini saya nemu duit apa setas. Kalau nggak dia duit ini hilang ini. Gak ada duit juragan di tangan dia. Lu yang nemuin? Iya tadi di jalan. Ai di ai. Pasar lu kagak ada. Sekarang gini kan, untung juragan nggak apa-apa cuma pada pada peot rumahnya. Iya, kita ajak pulang ke rumah, kasihan. Jadi mau diajak pulang. Oh, jadi saya diajak ke rumah juragan. Ya udah kalau gitu yuk. Mas Pak. Ayo. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung ya. Kangkung dari Kerawang. Nasib terima untung dari rezeki di kampung orang. Nasib terima untung dari Merdeka, merdeka. Lapas gue pengen ngapan. Ayo anak-anak. Ntar dulu, gua ngatur napas dulu. Rasanya capek. Gua penasaran sama ini orang. Ini orang kita buntut ya. Di mana rumah tangganya? Ntar malam baru kita kasih. Hah? Ayo, ikutin. Oh, ini rumah juragan. Waduh, bagus amat ya, Gan. Tadi di belakang dia. Aduh, Gan, saya loyo banget, Gan. Ya, saya mau ke ngaso dulu ke dalam kan ya. Oh. Coba sini. Iya. Belanja mengajak si air rampok. Iya. Enggak, alhamdulillah nggak apa-apa bayar yang nulungin. Kok aku nulungin orang di depan, aku ke dalam dulu. Oh jadi ditolongin sama orang? Ya, ada yang nulungin, nggak mau duit habis jangan merampok sama dia. Ya udah, Tuh, di depan loh. ya. Kayak suara bunyi gua. Hah? Aduh, untung laki saya nggak ngapa-ngapa. Biarin tua juga lah, yang penting mah kaya. Emang lu kerja di mana? Ih, laki lu. Kan nggak kenal. Nong sakit, nong. Badannya panas. Bah, ye. Lu ngapain kemari-mari? Ye. Emang lu di mana? Emang kerja di mana? Ini lu ngapain kemari-mari? Iya, atuh gua mau diajak sama juragan kemari. Juragan-juragan. Ya, terus? Udah lu pulang ke. Ada 20.000 ya. Iya, orang gak diajak kerja sama juragan. Gocap dah pulang ya. Kerja, pen lu katanya pengen rumah bagus. Entah gua bikinin kalau gua kerja di mari mah. Udah mending lu pulang. Iya, orang gua disuruh kerja. Gocap ya. Udah lu pulang nong sakit. Udah mending lu yang pulang, Bang. Badannya panas. Diam lu ya. Duduk situ. Saya AA. Makan. Udah kenyang katanya, tadi udah saya tanya katanya udah kenyang, nggak mau makan tuh dia. Doyan nasi goreng, doyan. Sama telur. Panen. Bebek lu ya. Pan lu sama juragan akrab amat. Udah lu diam, jangan banyak bacot lu. Ini juragan lu kan. Udah mending lu pulang, Bang. Ngapain lu kemari-mari? Kalau lu pulang, lu yang pulang, gua kerja di mari. Ntar gua pulang gua beliin tanah. Woi. Goreng doyan. Nih, Doyan juragan. iya makan nih. Kasihan bu itu kasihan. Apa ini juragan? Lah tuh mau kasih atuh somplak aja tuh makanan tuh bos. Kalau udah makan bayar 15.000. Dia harus gampang itu. Maluan amat. Nasi saya lagi makan gak ambil. Maluan ngasih orang. Ini nasi gua. Oh iya, ya kan kita. Lu mau aja lu. Ah, kasih namanya. Ini kerupuk tuh mana lagi kerupuk? Aku makan satu kok. Kagak. Kagak. Nonton jalan aja. Aduh. Gua nggak mau pulang. Dong, udah gede. Entar 13 tahun gue baru pulang. Dong, udah gede, entar kalau kawin siapa yang ngedeketin? Udah lu yang kawinin. Kan harus ada emaknya. Lu sama juragan romana ini amat. Udah lu udah diam aja lu, ih. Iya, curiga gua nih. 200 nih, 200 ya. Udah lu pulang, sana pulang. Orang gua pengen kerja di mari, gimana sih lu? Jangan. Udah mendingan lu yang pulang, ntar gue yang usaha di sini, ya. Emang lu kerja di mari? Iya. Udah gue kerja di sini, Bang. Ntar tiap enggak itu manggilnya AA. Ah, lu salah denger. Juragan. Saya A. Udah, katanya udah kenyang. Ajak nginep aja, ajak nginep. Itu kenapa dia pingsan itu? Nginep aja saya. Kamu tidur pengantin baru nginep. Nginep aja lah. Bini rencana. Ini nih bangsa Pak, rambut keriting artinya jantungnya butek nih yang kayak begini nih. Hei, lu ngomel-ngomel sendirian orang gila. Hah? Mau ada apa? Itu emang yang tadi yang perempuan siapa Bang Jenteng? Gua nggak tahu, gua mah orang dia kemarin atau kemarin jadi kerjaan. Terus? Ya kerja di sini. Kerja tak itu kawin sama dia, sama ini sama juragan. Mana? Gitu dia. Emang jadi bininya? Hah? Bininya? Iya. Benar itu. Masa rencana, bini rencana. Lalu lu ngapain mulu? Itu bini gua. Siapa? Ini si Selvi. Siapa bilang? Iya, orang gua punya anak kecil, anak orang tinggal kabur sama dia. Orang dia bilangnya janda, lakinya mati ketimpa sinima. Masa? Gua dibilang mati. Mati lagi nurunin. Ah, ambilin anduk, ah. Kan? Iya, kata saya begini kan. Jangan pulang udah malam, banyak nyamuk. Papa. Ya. Papa, kita nggak boleh nerima orang bisa dikenal. Ya, ini orang asing, ini orang baru. Kalau bisa mah disuruh pulang, disuruh pergi dari tempat ini. Entar takutnya ada ngapa-ngapa di sini, Bang. Kasihan malah. Mbok. Ini kan. Ini majikan lu, mbok-mbok lu. Maaf, saya terpaksa. Bahasa mana mbok? Saya kalau manggil bini saya mbok. Iya. Papa. Papa mau bobok? Iya. Kita belum berbulan madu. Sama gua memanggil lu gua. Ya bagaimana itu gua itu? Orang katanya tuh janda cuma. Teng, ya, udah minum di emper noh. Jangan Pak, jangan. Mendingan orang itu disuruh pergi, Nih, begini. Kan ada kamar kosong. 2 meter kali setengah. Dekat kandang ayam tidurnya dia. Udah tenang. Tuh. Lihat aja kakinya tuh. Ya orang dia mah bebek ini. Bagaimana kaki jempol semua? Kakinya jempol semua. Ya dia kalau jalan kaki jempol semua berjalan begini atuh. Udah, turunin apa aja. Kasihan. Kesian dia jauh-jauh ya, dari kampung. Pagi, suruh pulang baru ke besok matahari mencorot, ya. Lu liatin. Liatin. Iya. Terus ya lu mata lu kepi. Udah mah biarin dia kasihan malam ini. Udah. Ini. Papa. Saya mah nggak percaya sama orang baru, Pak. Kasihan, Ma. Ntar takutnya dia nyolong apa di rumah kita. Teng. Ada saya, Kak. Ada saya. Iya, ada teng-teng. Jadi temenin saya biarin. Oh. Saya kemarin nurunin kelapa yang tua saya tekin, yang muda saya tekin juga. Jadi pada komeng sama dia. Jadi maksa nih dia suruh di sini. Aduh, bagaimana? Udah, sini mesra-mesraan aja lo. Jangan lupa pakai pampers. Sini, ya sini. Mas, Pak. Hah? Mas. Ya, lemes kenapa lu? Emang belum makan lu? Ah, makan mah udah. Atuh bini saya itu digendeng-gendeng. Lu sekarang ngaku-ngaku itu bini lu, bini dari mana? Bang, mas saya mata saya picek. Emang? Itu jelas-jelas si Selfie bini saya. Kalau memang itu bini lu, emaknya dia lelaki apa perempuan? Perempuan. Bapaknya? Satu lelaki. Kakeknya? Satu lelaki. Udah tua. Iya, Bang. Udah sekarang lu jangan begini. Lu terima nasib aja lah. Lu jangan pulang ya. Takutnya gua udah malam saya. Ya udah malam, udah jam 3.66 nih. Terus saya tidur di mana ini? Lu tidur sama gua di dalam, lu di luar. Ya udah, Ya, saya di dalam. gua di dalam, lu di luar. Lalu mau tetamu gua. Saya tetap di luar. Nah kalau lu di dalam, kalau lu mau berbuat apa-apa, Ya udah. Jadi saya tidur di luar nih. tidur di luar. Ya, kalau ada apa-apa lu bangunin lu. Ya. Iya, kalau ada apa-apa lu bangunin lu ya. Gua mau tidur. Jangan kemana-mana lu. Awas kemana-mana lu, gue cepet. Jangan berisik. Ngomong apa lu? Maling! Ada maling! Maling! Ada maling! Woi! Mana malingnya? Itu tadi saya ngudak maling. Lu jangan-jangan lu malingnya lu ya? Bener tadi ada. Ini udah ada buktinya. Ini golok. Lu mau ngemaling rumah gua lu ya? Gua bertahun-tahun, belasan tahun kerja di sini. Belum pernah yang namanya ada maling apalagi rampok. Bener tadi. Jangan-jangan lu sekongkol merampok. Syukurin. Syukurin. Kata gua juga apa? Lu pergi dari rumah gua. Lu nggak mau pergi sih. Kata gua gebukin lu. Kurang ajar lu ya. Merampok di rumah gua lu ya. Puluhan tahun gua jadi keamanan di sini. Belum pernah apalagi kebobolan sama keraton. Nggak ada yang berani. Saya lihat bener tiga orang ada yang masuk. Makanya saya ngambil golok. Lu jangan bohong. Ampun. Ampun. Bangun! Aduh sayang. Maling nih dia. Kurang ajar lo. Datang ke tetangga gua lo. Cuma buat ngemaling di sini. dia sampai mah. Coba ditelepon. Berapa nomornya? Coba. Jangan-jangan nomor 125 250 375. Ya ini mah maaf aja, Dek. Ya ntar bonus mesti kasih. Udah papa nggak usah maaf-maaf. Maling nggak boleh dikasih hati nih. Kemaluin Kurang ajar lu ya. Datang ke sini lu. Halo. Halo? Apa ini benar kantor polisi? Halo. Ya, halo. Maaf, ini bukannya kantor polisi. Habis apa ya? Ini pabrik ember. Salah lu itu nomornya salah itu. Yang nomornya 00 ya kagak ada isinya. Halo. Halo? Iya, halo. Ya, apa ini benar kantor polisi? Ini dari siapa ya? Saya Koser nih, di rumah majikan saya ada terjadi perampokan. Oh, mungkin salah nomor kali, Pak. Apa ini siapa? Ini tempatnya check-in. Bapak pernah mesen bemo? Nih lah. Nyamuk kan. Check-in nih ngapain? Halo. Halo? Apa ini kantor polisi? Oh, betul. Ada yang bisa saya bantu? Nah ini begini Pak, saya laporan Pak, di rumah saya kejadian kerampokan Pak. Oh, telah terjadi rampokan. Betul. Di wilayah mana? Ya, di lihat jalan pipa ke sini ke Belimbing Pak nih. Oh, di kawasan Belimbing. Iya betul. Oh, baik. Kalau gitu saya akan segera meluncur ke sana. Ya, halo? Iya Pak. Halo. Halo. Apakah suara saya dapat didengar? Didengar Pak. Iya. Kebetulan ini saya sudah mencapai di perapatan Jatimulya. Ini Bapak di mana ini Bapak? Saya di perapatan Jatimulya. Oh, di Jatimulya. Iya. Dari Jatimulya ke sebelah mana nih? Keliwat Pak kemarin. Keliwat. Iya Pak. Jadi balik lagi. Iya kemarin. Posisi ada di Pak. Kok bisa ngampok telepon ini? Ini nyambung Pak ini. Waduh. Ini kejadian Pak, laporan Pak. Oh iya. Pak. Ya. Selamat malam. Oh, selamat malam. Iya. Saya mau bawa laporan Pak. Oh, jadi ibu mau lapor? Iya. Ya, coba tolong dijelaskan kejadiannya apa? Iya, jadi rumah saya ada kerampokan. Rumah ibu kerampokan? Betul. Lalu ada barang-barang yang digodong? Ada. Kambing, bebek, ember hilang. Sampai ke ember-ember? Ember saya hilang. Waduh, itu maling susah banget tuh maling. Kasian mau genteng, jangan genteng. Hah? Saya mau datang sama saya siapa? Saya mau bikin mati sama saya malah. Lu ngapa di belakang? Oh, Danton? Kenapa kamu meringis-meringis begitu, ha? Makanya kamu jangan dekat-dekat situ. Ini Sanip ini. Hah? Sanip. Bukannya Sanip ini. Kalau Sanip biasanya tuan rumah. Ini Pak Hansip. Oh, iya. Keamanan alias Danton. Ini tolong diamankan ya. Oh, iya. Ini pelakunya. Oh, jadi ini pelakunya. Iya. Oh, iya. Oh, saya bicara dengan siapa ini? Bapak Pak Suparman. Jadi Pak Suparman jelas betul kejadiannya. Ya jelas jam 3 Pak. Jam 3. Jam 3 malam betul. Iya, jadi itu segala kambing, ember, perhiasan. Perhiasan emas bersama uang. Oh, jadi dibawa dengan tas hitam. Betul. Waduh, dan kan ini sekarang menjadi tanggung jawab kita. Sebab Pak Suparman melapor kepada kita ya bahwa rumahnya telah dibobol dengan maling. Betul. Ternyata malingnya ada di sini. Iya, coba tolong kamu amankan, takut-takut dia melarikan diri. Iya. Ya sekarang begini, Pak Suparman. Iya Pak. Oh, ini ngomong-ngomong siapa? Ini keamanan saya Pak. Oh, keamanannya. Iya. Saya Koser keamanan sini. Sampai punya nama siapa? Koser. Koser. Oh iya, bagus sekali. Saya pernah lihat Bapak. Di mana? Lampu merah Pak. Iya. Memang saya pengemis. Iya udah Pak. Oh iya, lagi ngatur lalu lintas itu. Iya. Ya sekarang begini, Pak Suparman. Pak Suparman tidak usah ragu dan bingung ya. Iya Pak. Bahwa permasalahan ini sudah saya tangani. Betul. Dan sebentar lagi juga akan saya perbaikan. Iya, terima kasih ya? Pak. Ya kalau gitu saya tidak lama-lama di tempat, saya mau proses ini. Iya Pak. Orang ya. Iya. Nah, Danton, silakan bawa ke mobil. Ya. Suparman. Iya, Pak. Kalau gitu saya permisi ya. Makasih Pak ya. Pak Centeng, saya permisi. Bu, ya, saya permisi. Selamat malam. Malam. Kasihan Bu itu orang Bu. Wah, juragan kesian apa? Pak, gak usah dikasih hati orang begitu. Dia maling. Datang dia aja saya nggak pernah begini. Pasalnya dia jadi begini. Malu-maluan saja. Untung malingnya udah ketangkep ya. Iya. Dibawa polisi itu maling. Itu ngomong-ngomong, Kenapa? kayaknya majikan kenal sama dia. Kenal juga enggak, baru ini ngeliat. Bener nih. Benar. Awas, jangan sekali-sekali. Emang dia orang mana? Saya mana tahu dia kenal dari kampung. Dari kampung? Iya. Ya mana saya kenal. Bener nggak kenal? Benar. Ah, gelap. Untung udah ketangkep. Jadi gua nggak ketahuan. Biarin, tua juga yang penting mah kaya. Jangan menangis lagi, yang pergi jangan dipikirin. Hujan gerimis aja, ikan lele ada patilnya. Jangan menangis lagi, kalau boleh cari ganti. Datang. Coba suruh dia duduk di atas. Iya. Bangun. Hah? Saya suruh kamu. Disuruh malah nyuruh kembali ya. Saudara, saya ingin bertanya sama saudara. Betul saudara melakukan perampokan di rumah Tuan Suparman? Oh tidak. Yang jujur kamu. Jawab yang betul. Jangan bohong kamu. Ya? Saya waktu itu lagi tidur, ada orang datang, jadi saya. Sabar. Kamu jangan lulak-lulak begitu kamu Danton, hah? Iya seharusnya kamu jaganya di sini. Itu tahanan kan sangat binal sekali itu, hah? Kamu tahu tidak itu tahanan kita? Iya. Sebab dia itu kemarin kasusnya kasus maling bebek itu. Kamu di sini, jangan datang ke situ. Saya bilangin kamu ini ngeyel ya. Hah? Kamu jangan lembek begitu kamu, ah? Masa kamu kalah sama anak tahanan itu? Saudara, saya bertanya sekali lagi. Siapa kamu punya nama? Oh, Usup. Asli dari mana? Pegunungan. Kamu punya keluarga? Punya. Punya anak, punya istri? Kalau istri mah kabur, mati kali sekarang. Hah? Loh, kamu jangan bicara begitu. Hah? Itu kan istri kamu. Kalau ada di rumah. Ibu kamu ada di rumah? Yang betul. Usup? Ya, Pak. Saya tanya sekali lagi. Ya, Pak. Betul kamu tidak melakukan perampokan di rumah Tuan Suparman? Kagak, Pak. Hah? Jangan bohong. Jujur. Hah? Saya tidak percaya dengan perkataan kamu ini ya. Waduh, kamu keras kepala sekali kamu. Sudah jelas-jelas Pak Suparman melapor kepada saya bahwa rumahnya jam 3 telah terjadi perampokan. Hah? Tidak ada orang lain selain pegawai Pak Centeng dengan kamu ada di rumah Pak Suparman. Hah? Daton? Si Usup ini keras kepala sekali. Gimana caranya supaya dia mengaku? Usup? Saya tanya sekali lagi. Dengan jujur jawab, ya. Betul kamu tidak melakukan perampokan di rumah Tuan Suparman? Tidak. Kamu jangan bohong kamu. Hah? Daton, kamu tanya dia sampai mengaku. Hah? Kalau tidak mengaku, pukul saja. Saya yang terbang melayang, saya jatuh di kopi. Cara kamu berbicara. Kagak becus. Siang. Jadi anggota. Hah? Bangunin dia. Ini tempatnya orang bersalah. Kamu tahu tidak ini? Ini hotel. Hah? Kamu nginep di sini gratis. Bahkan saya kasih. Hah? Tapi saya nggak mau di situ, Pak. Habis di mana maunya? Saya, Pak. Saya tidak peduli dengan orang tua kamu. Hah? Di sini tempatnya orang bersalah. Saya harus ke penjara, Pak. Kamu nginep di sini. Ya? Iya, Pak. Bentar. Ya. Oh, ya. Si Usep ini kan punya keluarga Iya. Di pegunungan. Hah? Iya. Pasti kamu tahu, karena di situ cuman hanya ada satu rumah. Kalau tadi dia bertanya, saya bertanya, dia jawab, katanya dia punya orang tua yang namanya Ibu Lina. Iya. Hah? Jadi sekarang begini, kamu saya tugaskan ke rumah Ibu Lina, kasih surat ini, Oke. bahwa si Usup ada di kantor polisi. Pertahanan. Oh, iya. Kamu bilang saja si Usup ada di kantor polisi. Oh, iya, siap. Iya, siap yang betul kamu. Hah? Sudah kayak joker saja kamu. Pengen aja bisa. Udah berkali-kali diajarin masih kagak bisa juga. Hah? Tadi saya bilang apa? Nanti. Besok. Hei, kamu tidak sopan sama komandan. Seharusnya kamu pamitan, lapor. Siap, lapor, Pak. Ya, siap. Saya mau laporan. Orang tuanya. Siapa orang tuanya? Bisa. Tapi kalau saya bicara tidak tahu. Komandan, nih saya mau Ibu Lina. Dia bicara jangan begitu. Harus saja kamu banyak berjalan dengan saya. Harus tegas. Siap, Komandan. Siap. Saya mau laporan Mbak Ibu Lina. Nah, Oke. ya, siap jalan. Punya danton satu-satunya. Saking tidak ada lagi. Ah, ya, baik kalau gitu saya akan tunggu pengabaran. Pinggir pantai sambil ku kenakan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baletnya, sungguh gagah perkasa. Dong, Ika, cucu Matoyot. Nong, ini emak lu gak ada kabar ceritanya. Bapak lu juga sama. Apa gede lu? Gua empengin. Iya, lu nggak kenal sama bapak emak lu nggak kenal. Waalaikumsalam. Iya. Ada pesono dong. Jangan begitu dipantatin Pak RT ngomel. Apa nih? Anaknya ada di dalam penjara. Oh. Kak, bapak lu di penjara kan? Ya Allah. Emang anak saya salah apa ini? Ini bapak lu berbuat apa ini pakai di penjara segala? Dari rumah berangkat mencari kerjaan. begini, kita lihat bapak lu ke penjara nong ya. Yuk, ayo buruan. Aduh bapak, kemarin aye dengan dia, aku aye selepas, nanti ke dia bilang. Kalau nggak salah ini nong alamatnya nong. Permisi. Assalamualaikum. Lah, yang tadi ini. Ini saya mau nengokin anak saya, mana dia? Iya. Iya. Ada kamu. Siapa tamunya? Itu Dina. Oh iya. Permisi Pak. Mau tanya Pak. Saya dapat surat katanya anak saya ditaruh di sini. Dengan siapa anaknya namanya? Si Udin, anak saya namanya. Siapa? Udin. Di sini tidak ada yang namanya Udin. Hah? Usup. Ada juga tahanan baru itu si Usup namanya. Namanya Usup. Iya. Ih, berarti datang ke kota diganti namanya. Oh tidak diganti. Ih, Mungkin jantung saya goblok gitu. aduh, iya benar ya. Ya coba saya pengen ketemu lah. Ya ketemu. Iya. Ya jadi begini. Hmm, Karena di sini sudah menjadi peraturan. iya. Barang siapa yang ingin membesuk hanya dikasih waktu 3 menit. Dikit amat Pak. Hah? Ini dari bayi Pak. Tapi sekarang udah gede belum ketemu bapaknya. Peraturan di kantor sini. Ya udah biarin lah. Iya. Danton, Ya, siap. coba yang tahanan yang namanya Usup tolong dikeluarkan. Keluarkan. Karena ada keluarganya yang bertemu. Ya, siap. Oh Danton. Maaf, saya lupa. Ya. Ya. Karena tahanan di sini tidak boleh keluar. Keluar. Hanya ada netralis. Oh, ini saja. Ya, iya. Coba tolong antarkan ibu ini Oh, ini antaran dengan anaknya. Tong. Cih, aduh, coba dulu dari mana itu? Ya Allah. Anak mau jadi kurus begini. Ih, salah apa emang? Ya Allah. Ini bapak lu dong. Iya, aku udah gede nih. Ini lu mulai jadi kesini ngapain kesini? Aduh, tuh. Pulang ke yuk. Ikut ya. Aku gua kangen sama lu. Ini lu ceritanya gimana bisa jadi begini? Begini Ma, saya nulungin orang kaya. Pas itu saya dibawa ke rumahnya. Nggak taunya itu lakinya si Selvi Ma. Jadi bini lu udah kawin lagi? Udah kawin lagi. Terus nggak diaku saya sama dia. Iya, saya disangka nyolong. Makanya saya dimasukin di penjara sama dia Ma. Lu kalau mau ke sono, coba aja lu ke sono. Diaku tuh nggak sama emak lu. Mana bapak? Ono di Pokoknya rumah yang paling gede 2 tingkat itu rumahnya di situ, nggak ada lagi. Ya, sudah. Waktu jam besok sudah. Ya udah, Ya. biar lu ketemu sama mak lu, ntar mak anterin ke sono ya. Tong ya, hati-hati. Pak, anak saya ngasih makan, jangan diparak ya. Kasihan, itu ya. Jangan mikirin emak ya. Biar anak lu mau, tuh gue pentilin deh sih udah gede. Maaf Apa itu pentilin? Hah? Tapi gua gak beli susu, jadi gua pengennya udah. Sini Bu, Ya, karena jam waktu sudah habis. iya. Sekarang juga Ibu silakan pulang ya. Iya. Makasih ya Pak ya. Ya. Saya titip anak saya kasih makan Pak. Ya, tenang. Jangan dijodarin. Ya. Ya. Yuk. Kita kan hanya menjalankan tugas saja. Tadi di dalam saya dapat telepon dari pusat, itu yang namanya Usup katanya memang ada kesalahan. Tapi sebetulnya dia ini tidak bersalah. Ya. Coba tolong dikeluarkan susu. Keluarkan. Ya. Pak Danton, jalan jasa kerjanya. Ya, saya bertanya ya, sama kamu. Betul. Saya juga minta maaf sama kamu. Ya, terus? Sebab saya tadi dapat telepon dari atasan bahwa saudara Usup ini tidak bersalah. Ya kan saya udah ngomong saya mau Iya. kesana. Tadi kan sebelumnya saya minta maaf. Iya, Pak. Karena memang sudah tugas saya menangani kasus seperti ini. Betul, betul. Ya. Jadi kamu ingat. Ya, Pak. Kamu harus cari tahu. Oh, jadi siapa yang membobol rumah juragan itu? Siapa yang melakukan pembobolan rumah? Iya, Pak. Saudara Suparman. Siap, ya. Siap. Tapi ingat. Ya. Dalam seminggu 2 kali kamu harus melapor. Oh, saya harus lapor kemari. Lapor. Oh, ya. iya, Pak. Biar saya lebih jelas lagi. Oh, berarti saya tahanan luar, Pak ya? Tahanan luar sementara ya. Nah. Ya, dekat ya. Ya, makasih, Hati-hati. Pak, rokok. Ntar saya beli dulu. Ntar saya beli dulu. Iya. Betul. Nah, sekarang begini. Kita ikuti si Usup, kita lacak siapa pelaku pembobolan rumah Tuan Suparman. Ayo, kita berangkat. Kayaknya ini rumahnya, ya. Iya, kata bapak lu rumahnya gede. Iya, kita assalamualaikum ya Nong ya. Assalamualaikum. Siapa? Ada orangnya. Anjing header apa? Biasanya kalau orang kaya memelihara anjing. Pak, numpang nanya. Nanya apa tuh? Rumah Ibu Selfie. Ibu Selfie? Iya. Bener ini nggak salah? Ini. Ada apa ini? Boleh sih ketemu. Oh, orangnya ada di dalam. Coba panggil Pak. Tidur. Enak amat ya jadi orang kaya. Iya. Ada siapa? Tahu perempuan sama perempuan dua-duanya. Perempuan? Ya. Oh, mungkin mau main arisan kali ya. Ya udah lu kerja sana di belakang. Mantu, lu ada di sini. Kak, malu no. Iya, tuh. Mantu, anak lu udah gede tuh. Woi, udah jadi orang kaya mah gemuk. Di rumah gua mah kurang makan kali ya. Ini anak lu ini, lu mana gak kangen amat sama anak? Lu tubuh malu, lu malu. Sono ah. Ini anak lu si Ika. Saya kawin di sini saya masih perawan. Bu. Gak tahu emang ninggalin bayi. Masih hijau, masih merah. Nih anakku nih. Saya nggak punya anak. Nih gedenya juga petaji. Saya orang kaya. Masya Allah. Saya nggak punya anak. Ini anak lu, gua gedeinnya pakai tajin, gua nggak beli susu, mantu. Ibu, kalau emang nggak punya duit ngomong sama saya. Bagaimana ngomong dah lu jauh, gua di kampung mau ngemis ya? Mau ngemis apa? Gua mau bilang nih, anak lu biar kenal sama lu. Saya nggak punya anak. Ya Allah. Saya papa. Ih. Ah, ini keluarga. Itu kali lakinya. Dia jelek. Ini itu cakep yang ke bapak lu. Ada musafir. Kayak gak mau, dia jelek. Oh, dia musafir kalau iya. Ada ibu kasihan. Nyelonong musafir. Mau saya kasih duit nggak mau, pengennya duitnya gede. Oh, pengen cepet. Iya. Biar saya kasih dah, kasihan. Ih. Pak, maaf. Nih, saya mau nggak nerima duit. Terus? Saya mau lagi nyariin ini anak, pengen ketemu emaknya. Ya, ini emaknya ini. Emak? Iya. Tuh. Ah, yang betul bu, ini anaknya. Saya nggak punya anak. Lu dosa lu. Anak punya, laki punya, ngaku janda. Laki saya mati. Coba itu. Bapak lu dibilangin mati. Saya kawin janda. Ambo. Saya kawin sama orang kaya. Saya nggak punya anak. Kejem lu ya. Punya laki, punya anak, punya mertua. Aku ngaku. Tuh. Udah bebas dong. Terima kasih ya Allah. Tuh. Loh, saya udah dibebasin. Dasar orang nggak salah, anak gua dibebasin tuh, alhamdulillah. Bu, lo kemana bini saya ini? Orang salah mah kabur, takut masuk di karung. Papa, Mama mau ke Tang City dulu ya? Iya. Mau ke Tang City. Mau belanja dulu. Ya ini menjelasin kalau memang itu keluarganya aku nggak apa-apa, bapak mah ikhlas dunia akhirat. Tuh, dengerin. Yeay. Udah mau dipakai mau pakai terus. Iya pakai terusin loh. Udah saya mau udah nggak suka. Udah basi. Ini jangan masalah kecil yang pikirin anak bapak ntar kalau. Udah tenang loh, makolotnya masih gede sih. Terusin dah. Terusin, iya. Terusin kemana? Udah terusin lah. Kita mau pamit ya. Ya. Jadi udah. Ini ikhlas ini. Ikhlas Redo. Ini segala bekas orang. Ih, yuk pulang. Orang susah. Udah lah. Ya udah biar. Demikian tadi judul cerita Nasib Si Miskin. Sampai di sini tamat. Tuan rumah selamat, penonton semuaan selamat, kami pun semuaan selamat. Kalau ada subur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah besok lusa kita bisa berjumpa kembali. Saya tutup, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.